Hai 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 guys, selamat datang kembali di channel aku Hari ini aku mau ajak kalian untuk bikin buket snack yang super duper simple dan cepet banget nih bikinnya Oke langsung aja, simak sampai habis Oke okay guys, sebelum lanjut ke tutorialnya, pastikan sudah klik tombol like dan juga subscribe ya. Jadi di sini udah aku siapin bahan-bahannya, antara lain ada kain spoon bone, warna kuning dan hitam terus ada kardus yang udah aku bentuk kayak gitu terus ada juga snack di sini aku pakainya snack superstar tiga buah sama snack wafelo dua buah aja ya guys kan boleh ganti snacknya sesuai dengan selera kalian terus ada juga ikat rambut lem tembak dan juga korek api selotip bening dan juga tulisan happy birthday ya guys biar lebih gampang bisa kalian screenshot aja nih bahan bahannya Oke okay guys, kalau bahan-bahannya udah ada, sekarang lanjut aja yang harus kita lakukan pertama kali adalah menempelkan snacknya ke kardus. Sebenarnya video ini udah lama banget guys, tapi aku nggak sempat sempet ngeditnya, jadi mohon maaf banget ya kalau masih agak berantakan dan acak-acakan gitu nyusunya. Dan di sini aku masih pakai korek api untuk ngebakar lem tembaknya. Jadi kita tempelinnya kayak gini ya guys. Superstarnya tiga di bagian atas, terus di bagian bawahnya kita kasih waffle. Tapi sebelum itu, aku mau tambahin kardus lagi untuk bagian gagangnya biar lebih tebal dan lebih kuat, gitu. Oke, okay, kalau udah, sekarang aku mau tambahin juga selotip bening di bagian steknya. Ini cuma biar lebih kuat aja sih, guys, biar lebih nempel gitu. Tapi kalau mau di-skip juga nggak masalah, kok, guys. Terus di bagian gagangnya juga aku tambahin selotip bening seperti ini biar dia nggak kebuka gitu lemnya. Setelah itu kita lanjut aja pasang snack wafelonya di bagian bawah ya guys. Seperti ini aku susunnya agak miring gitu. Terus aku juga tambahin selotip bening lagi biar snacknya nggak mudah lepas. Nah sudah aku tambahkan selotip seperti ini. Sekarang mau kita susun aja kain spoon bone kalian bisa lihat sendiri ya guys di sini susunan kain spunbonnya simple banget cuma tinggal dilipat seperti ini dan direkatkan menggunakan jepretan atau hektar seperti ini dan tinggal kita susun aja begini ya guys jangan lupa kita tambahkan lagi lem di bagian belakangnya biar bentuknya itu tidak berubah sudah, itu kita kasih lem bagian tengah dan kita tempelkan kardus beserta snack yang sudah kita susun tadi. Nah, kalau sudah jadi seperti ini, guys, tinggal kita ikat menggunakan karet rambut yang sudah kita siapkan tadi. Ikat bagian bawahnya ya, guys, seperti ini. Nah, kalau sudah diikat, sekarang lanjut. Aku mau pakai kain bone yang warna hitam, untuk bentuknya masih sama aja ya, guys, seperti tadi. Tinggal kita lipat seperti ini, dan kita letakkan di sisi kanan dan kiri. Langsung kita ikat menggunakan ikat rambut. Dan untuk bagian depannya, aku pakai warna kuning, dan aku lipatnya seperti ini, ya guys, agak digulung gitu. Jangan lupa, kita ikat menggunakan karet rambut lagi. Lakukan hal yang sama pada bagian kirinya juga. Nah kalau sudah guys, dia akan menjadi seperti ini. Terus aku akan buat penutup bagian depannya, biar kardusnya nggak kelihatan ya guys. Di sebelum itu aku mau gunting dulu. Setelah kita lipat-lipat, kita akan gunting seperti ini, biar bentuknya lebih menarik kayak bunga-bunga gitu. Nah seperti ini ya guys. Tinggal kita ikat menggunakan karet rambut. Terus, kita letakkan aja di bagian tengah bawah untuk menutupi bagian kardus yang kelihatan. Itu tinggal kita masukin aja seperti ini. Terus, ini yang terakhir, warna hitam kecil untuk di bagian depan. Tinggal kita ikat menggunakan karet rambut lagi, oke okay guys. Sebentar lagi kita akan selesai dan ini benar-benar buket tersimpel yang pernah aku buat dan untuk tulisannya ini aku ngeprint ya guys dan tinggal kita tempelin aja menggunakan lem tembak tadi dan untuk pitanya juga aku memakai kain spoonbond jadi aku belum pakai pita plastik atau pita kain itu ya guys karena ini benar-benar video aku waktu awal-awal sekitar bulan Maret gitu waktu aku masih coba-coba buat buket dengan bahan-bahan seadanya jadi maklumin aja kalau hasilnya masih agak kurang memuaskan dan kurang bagus jadi kita ikat simpul pita seperti ini ya guys dan jangan lupa kita potong bagian ujungnya oke setelah itu ini udah selesai guys buket kita dan ini dia hasilnya buket snack super simple dan super murah ala aku gimana guys gampang banget kan tutorialnya kalau menurut kalian ada yang kurang bagus boleh kalian rombak sendiri atau kalian tambah tambahin untuk snacknya juga bisa kalian ganti dengan snack kesukaan kalian kalau ada pertanyaan komen aja di bawah ya nanti pasti aku jawab. Terima kasih banget yang udah klik tombol like dan juga subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Thanks for watching.